بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Rohingya Unity Group or jomi membaran, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar jomi Arkanor báiyain bóinain, imandar, muttaki, mumin, mujahed, onora bála asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, Allah Rabbul Izzot more bála rakí aiyé de zindigi onora jomi membaran, Arkanor hókdar, Arkanor girós, mujahed báiyain beggúnore Allah tabarak wa taala hefzo amanor maze rakók. Onoralla beca beci dua. Ar zedún báiyain de hóbora hóbori culi aiyór, nizor eradare dóri zahir gorór, nizor fiyara woton Arkanor azadire faibolla buliyóre, nizor fiyara woton Arkanor maze din Islam kaim goríbolla buliyóre, ar nizor fiyara wotonor maze asé nizor mahbub mozlum Rohingya koumore cen sukun zindigir maze foóñsai dibolla buliyóre zedún báiyain de hát tengore marór, janore kurbani gorór, malore kurbani gorór, Allah diyé de thaimore kurbani gorór. Awalan Allah cúkuriya, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsan. Yar baade onorar beca beci cúkuriya. Mozid aró anjam dibolla buliyóre Allah tabarak wa taala more onorare Arkanor jomi báiyain bóinain, imandar, muttaki, mumin, mujahed beggúnore Allah tuñí kobul gorí lo, Allah beggúnore toufik do. Tómor báiyain, mui diyan ekkán hotá loiyóre onorar hañsé házir óiyum. Rohingya Unity Group or torfóttu hotágin foóñsai dim buli acá gorómor. Mor báiyain, duniyar maze añára agún accílam, baade tún táikkum. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde, añára fúniyóre age zen mumkin age borir. Aiyó añára báiyor hotágin fúniyóre mumkin age borir buli añí acá gorir. Tóile mor báiyain, yián tui ekkere Bangladec 52 bosóror age ya, ya 52 bosór óiye de eriya. Bangladec án boinné de, de asé ki hoó, 35 lak manúic, 36 lak manúic duniyattú giyé goi hán hoó de. Tóile hítarattú mal hodún nuksan óiye, mal ó bema beci nuksan óiye. Jan zodi 35 lak giyé goi tóile mal hodún nuksan óibo. Tóile mor báiyain báfo. Te híya baade Indiyar maze 4 kuthi manúic de asé rifuji óil. Tóile rifuji óil de manúic inor ki hálot óiye? Háite loite hondilla obáfot tará toklifot accíl. Hoore soore háite loite tará hondilla obáfor maze accíl. Híyar baade añárar Arkanor maze 3 lakor uore manúic rifuji óil Bangladecor báiyain. Tóile hé zomana híba gorib zomana. Beca beci duk damma goríyore sola fore de ekkán thaim. Tóile manúic iíne beca beci duk ókkol, toklif ókkol uthái. Mori ó giyé goi 35 lak, 36 lak. Te duk maincór mal ó hótom ói giyé goi. Te híin hal loi de mor báiyain? Pakistan loi, yián Pakistanor suba. Bangladec hoó de yián Pakistanor suba. To Pakistane hoó de ki? Musolman, Musolman. Ítara yó din Islam, Pakistani yó. Tóile Bangladecor Bangali ki ze? Tará yó din Islam. Ene 52 bosór agor wakiya iín báiyain. Tóile Musolman báiye Musolman báiye maramari diyaré zodi nizor ekkán zobin thík goitté 35 lak, 36 lak manúic duniyattú zagói foijjé de óile, hítarar mal ó hótom ói giyé de óile, tóile 4 kuthi manúic de asé rifuji ówa foijjé de óile, Arkanor maze ó 3-4 lak manúic rifuji ówa foijjé de óile. Ela yó mor báiyain, tóile e Bangali honódin tará yián no fúnilam de. Mani, añára zobinottú añára fissá zaiyum, añára zobin eri añára dáiyum moi, añára zobin añárattú de asé no lagibó, añára zobin añára ki goittám, mari féler, mori zoó fore, jan hótom ói zagói, mal hótom ói zagói, rifuji boni zagói, dorbodor ói zagói fore. E hotá mor báiyain honóuga Bangali zubanottú hotá hín no fúni. Tóile ar manúic ze manúic mori giyé goi, manúic inor jonnotor honó geranti asé né? Ze tonama zulum gorí faijje Pakistani, tamam zulum e Bangali uore goijjé de. Tóile Pakistani yó moijjé kessú. Te Pakistanor moiddé de híin, Bangalir moiddé de híin, báiye báiye maramari diyaré, zar hók kanti alok óibolla buliyaré, héçe zodi ettór maramari óiye de duniyar mazé honó rekod nái de, ettór maramari óiye de híyan, edúggo manúic moijjé de híyan. Aiyér de zindigir mazé yó edúggo manúic moribó né no moribó híin Allah behétor zane. Lekin giyé de guzori giyé de zomanar mazé aijja lóti eto boro mamela ar no. Tóile mor báiyain, bosóror bútore tará azad goijjé. Ehón tarár hókumot, UN or membar, duniyar muúntu tará házir. Tóile ela yó ziyán Aljazair buli hoó, Faransate alok óiye. 10.5 lak manúic duniyattú giyégoi. Hé duggúa maincór jan mal hótom ói giyói, jan hótom ói giyói. Te héçe aró oinno buraiyó no sole né, Pakistani zeilla Bangalire goijjé, héilla buraiyó ki no sole né? Tóile mor báiyain, ekkán zobin nizor kobzar mazé aitté, nizor hókumotot aitté, nizottú din motafek salai faittí, nizor koumoré bañsai faittí. Tóile zobinor azadilla becá becí de asé jan mal kurbani gorá foré, thaim kurbani gorá foré, becá becí manúicor de asé nozoriya gom ówa foré, mon thík ówa foré mor báiyain. Yíanora zubane dhila hoi, monor mazé ar dhila. Zubane dhila hoi, hítar dilor mazé cóit goródde híyan ar dhila. Te añárar nozor hóraf. Allah tabarak wa taala mon buzíbore don de de mor báiyain. Tóile añárar mon zodi hóraf óile, añárar nozoriya hóraf óile, añárar buzá zodi golot óile, honó din añára Arkanor zobinor girós ói no faijjum mor báiyain. Allah tabarak wa taala mon buzí de asé don de de mor báiyain. E hotá yían añárattú buzí fara foribó. Ela yó Amerika ziyán Bortaniyattú alok óiye yá, ehón fura duniyar sufar, fura duniyar uggwá thakuwalar. E Amerika Bortaniyattú alok óiye de, 4.5 lak pablik mori giyói, jane male hótom ói giyói, 73,000 fouji de asé duniyattú hótom ói giyói. Aijja héngori Bortaniya boinne de mor báiyain. Híin añárattú buzí fara foribó. Te ehón añára buzí de hondilla marer kiyá, refuji kiyá ówa forer, dáiyum boi. Marer kiyá, morer kiyá, refuji kiyá ói no farir, refuji ói zaiyum boi, dáiyum boi. Báiyain, híyan naiya. Añárattú nozor hóraf. Añárar monor bútore ar dhila. Uottú sola sola goilleyó dilor bútore hon dhila. Dengóijja bangóijja e fámoijja añára e hoi no farimán. Suru gori hoóde añára Bangla zaiyóre tákiyum mui. Hodiya. Ar ki hoóde? Thailenor deiccot goli zaiyum mui. Baade Indonesiar mazé de asé ki nam hoó, añára de asé but mari diyum mui. Ítara añárar mosola hól goribo. Saiya. To ar ki hoóde? Añára hoóde gunda boni zaiyum mui. Tau asé tiañ foicá háli sulai salai loi félaiyum. Baade, nauzubillah min zalik. Baade nicá zena, kabbegiri, zetodilla hon rozi asé, hoóde hín hoóde goriyum. Ó báiyain, ín dhoóñr golot buzá, dhoóñr golot buzá. Ela yó añárar de asé ki nam hoó, Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile mor báiyain, añárar leader in chief janab Hafizullah sáb, Hafizullah bora. Allah tabarak wa taala añárar amir muhtaram Hafiz Ataullah sábor hayator mazé, rizikor mazé, sehetor mazé kúb beci borkot douk. Insán de mazé kúb beci borkot douk. Duniyar dahár duniyar mazé Allah ibare kamiyab gorouk, ibar fúañti zedún jane de male teye nizor nizor hók olla bilare. Jami mumin muttaki báiyain mujahid beggúnor Allah tabarak wa taala hayator mazé, rizikor mazé, sehetor mazé kúb beci borkot douk. Hár woktor mazé fakka imanor sáte, Allar muhabbot mazé, Allar Rosulor muhabbot mazé, Allar dinor muhabbot mazé jane male thaim loiyaré sábet tákibolla Allah tabarak wa taala more, mor fura koumor bái boin beggúnore toufik douk. Mor báiyain, ham beci kimoti ham. Añárattú buzón no de kiyólla hoór né? Kiyólla añára jan mal kurbani gorí no. Te Allaye tuáñre Muúmikká nize eri hotágin fúnaibou de, tuñí bálar erada asé de tolla. Tuñí bálar fuañti añçodde, tuñí bála ham goródde, hín Allaye saáiriye. No buzó? Honó din onorar ekkán fér mor báiyain e hókor jomaate nuksani goríbou de híyan nái. Kiyólla nize baze moidanot hókor jomaator lidar nize baze moidanot, hókor jomaator zedukkún báiyain asé nize baze moidanot. Tóile hítara loi oinno manúic moidan sára hítara loi asán zobin bec kom. Tóile ze zobin zuraiyé, híte zobin híyan besi no fare, híte zobin híyanor mazé honókiyóre uiththó no de. Bettí gairot táke, hímmot táke, jozba táke. Zodi zobin híyan ar zone miras faiyé de óile, fuare honókiyóre miras di féla foitté de óile, e manúic íbaye besi félaibou, íbaye nuksan gorí félaibou, híbattí sisiyanor kimot no tákibo. Kiyólla híbaye no zura de hítolla. Añára decót ma hoóde uá hoóde bafor dina gamsá loi, hoóde zuta huñsér. Biyani híba ari ducmon loi, biri ducmonor fáñdat fori, decán ducmonore di félaibou. Hotá buzó né de? Tóu bái kiyólla, zibá moidanot tái larái goríyaré, nizor gam diyaré, lou diyaré, nizor sukór faní diyaré, zibá e dec banaiyé híba kiyá, kiyamotor fozoror dino ham hín gorí no faribó, no goríbo. Hotá buzó né de? Tóu tolla buli añárar age age giyé de fathi ókkol, ítarar nozoriya hóraf nozoriya, ítarar buzá golot nozoriya, moidani ham, dini ham, koumi ham, kessú no. Zirur mazé roi giyói. Hoóde London zair, Amerika zair, fálana zair, dosana zair, añára buzar giyói hoóir goi. No buzó, bana bodoba loiyaré zadduwa. Honó aththó aththá nái, honó sobut nái. Tóile mor báiyain, sobut sára zodi tuñí mamala goró de óileyo, tuáñr mamala omra ommo ói no faribá, fas ói no faribá. Tóile elaiyó mor báiyain, tin kisímma maincór zoriya nizor zobin hótom ói zagói. Tin kisímma maincór zoriya nizor koum duniyaittú hótom ói zagói. Tin kisímma maincór zoriya din Islam duniyaittú hótom ói zagói. Awwal nomboror mazé zibá mukoddima lidar buli hoó, íbar zodi nozor hóraf ói de óile, íba zodi din no buzé de óile, íba Kuran hádis mutabek no solé de óile, íbar bútore ki mosolot ói ze? Gumrahi mosolot ói giyói. Íba ar bála rasta no dekér. Íbar sukór mazé háil fori giyói. Tóile dui nomboror mazé ze koumor foicá ola bofil ói zagói. No buzó mor báiyain? Am maincóre kotol gorér, furai der, eén gorér, eén gorér, zeto dhilla zulum asé beggín gorér. Lekin koumor foicá ola híba no deké fán óiyaré, ar mikká saáriye. Kiyólla? Híbattú hál átiyar kini diya foribó buliyaré. Híbattú ham yiánor mazé córik ówa foribó buliyaré. Híbare maincé sini de duñi diyaré thiañ magibó buli. Híba doijjar hañsat zai, dase luwari duwa. Ó mor báiyain, kiyólla? Ín nozor hóraf lidaror hotá onorare hoilam diya. Héndilla uggúa manúic, beca beci kom manúic. Lekin manúic íbaye jihad ki jinis no buzé. Manúic beci kom manúic. Manúic íbaye loraire fosón no goré. Manúic beca beci kom manúic. Nojuwan manúic, demak ola manúic, akól ola manúic, tuañgor manúic, gaa guttura asé de manúic. Mogor manúic íbaye jihad di no fare. Jihador honó hissá no lo. No janot asé, no malot asé. Kessút nái. Tóile manúic íba ki ze? Manúic íba gumrah leisor mazé mor báiyain. Begairotor leisor mazé mor báiyain. Tó begairotor maincór zoriya honódin koum azad no óibo, din baki no tákibo, tóile zobinor azadi loi no faribá. Tóile mor báiyain, beca beci dorhari, aham ciz óilde himmot, gairot, baade ki nam hoó, jozba. Tó ze maincóttu jozba nái, híba mora manúic. Masalan, soóya, bol kélaite uiththé, duwa forik. Fílor mazé zaiyaré bol kélaibar thaimor mazé tuñí gasót dóilla ói tiyari dóile, tuñí peliyar manúic, himmot asé de manúic, gom manúic, tuáñre loiyé duwa peliyar buli hoi. Tóile tuñí fílor fúañr mazé zai tiyari dóile, uitará kéñciyaré bohól mari nodibó. Éçe kiyólla gasór dóilla mora manúic uggúa tiyari ehón hoiyaré. Te yá yó mor báiyain, añára fílottí dát goidiya. Laráir fílor mazé Allaye ze Siratul Mustakim añáráre diyé, Siratul Mustakimor dase añára kamiyabittí añára dát goidí. Ki hoói? Marer bili hoói, furaider bili hoói aré. Bangali ókkole hotá hín hoiyé né, Aljazairi hotá hín hoiyé né, Ameriki ókkole hotá hín hoiyé né, furaider, añára bodoli no farir, hétolla añára dát goidí, hotá hín hoiyé né ze.